Very good. ʻOku kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala malu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku faʻa fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni. ʻA ke ʻoatu mo polokalama anga maheni ko ia, Fafangu ʻo Saione ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē. Kāinga, ʻoku ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu, talitali loto māfana ʻaupito kiate kimoutolu kuo mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku te mou toki maʻu hoʻomou faingamālie ke mou mamata ʻi he polokalama ni, ʻoku ʻoatu e talitali lelei, pea mo e talitali loto fiefia pea meiate au, kae ʻumaʻā Faifekau Pelesi Vaka kiate kimoutolu kotoa pē, pea tau anga pē hoko e polokalama ʻo e ʻaho ni ko e tāpuaki ia ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui. ʻIa ne pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei e Faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, mālō e tau maʻu e hoʻatā ni, Faifekau, mālō mo e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake Faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e fatongia ʻoku fuesia mei ʻAositelēlia? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie koeʻuhi ko e fakakakato ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni, Solo. Ko e fonua ni ʻoku malū ʻaupito ʻaupito, pea ʻoku ulo lelei pea tafitonga ʻa e langi, pea ʻoku ongo ʻaupito ʻaupito ʻa e māfana. ʻOku fuʻu kamata ke hā mai, ʻoku kamata ke lolololo ʻe he vela ʻa e momoko ʻi he fonua ni, pea ʻoku te ongoʻi ʻoku haʻu ʻi ai ʻa e moʻui foʻou, maʻu e ivi mo e mālohi ki he fai ʻo e fatongia ʻi he taimi ʻoku nonga pehē ʻa natula. Ko e fāmili ʻoku nau lelei pē, pea ʻoku mau kei hokohoko atu pē ngaahi ngāue anga maheni, ko e fetuku ʻa e fanga mokopuna mo e fānau ki he ako, pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e tauhi ʻo e fānau mo e ngaahi fatongia ko ia. ʻI he polokalama fakalaumālie, ʻoku ʻe toki kamata ʻa e malanga ʻo e meʻa ʻi he uike, ʻi he Sāpate ʻo e uike ni, ʻo makatuʻunga koeʻuhi ko ha kiʻi fatongia fakafāmili naʻe fai ʻa e moʻua ki ai e Solo, kae mālō ʻaupito e maʻu faingamālie kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakafiefia maʻu pē ʻetau fanongo ki he tuʻunga ngāue pea mei hena pehē tautefito ki he fāmili, ʻoku mou lelei pē pea mo e fatongia ʻoku fuesia mei ʻAositelēlia na. ʻE Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e ngaahi uike ni kuo ta situʻa mei ai, fononga mai e polokalama Fafangu ʻo Saione, ta talanoa ki he ngaahi angahala ʻoku ʻikai ke tali ʻe he folofola mo e Tohi Tapu, ta fononga mai ʻo aʻu ki heʻeta polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi he ʻaho ni te ta kiʻi liliu ʻeta kaveinga he ʻaho ni te ta kiʻi mavahe mei he kaveinga pau ko ia kuo ta fononga mai ai, ka ta kiʻi talanoa he ʻaho ni, ko e ngaahi ko e ʻa e fakakaukau mahuʻinga he ʻaho ni ke fai ki ai e talanoa, ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ʻi he vīsone. Ko e kaveinga ia ʻoku tuku mai he ʻaho ni ke fai ki ai ʻa e fakatalanoa mo koe Faifekau, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni, ke fai hano fakamanatu mo fakatalanoa ki ai, ka te u ʻoatu e faingamālie Faifekau kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, ʻa e maʻu faingamālie, pea hangē pē ko ia kuo tuku mai ʻi he faingamālie ke ta talanoa, koeʻuhi ko e kaveinga ko eni, kae ʻoku aʻusia ʻe he tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, ʻo fakafoʻituitui, fakafāmili, fakakominiti, pea fakafonua mo fakapuleʻanga ko e foʻi lea ko e vīsone. Pea ʻoku tau ngāueʻaki foki ʻa e foʻi lea vīsone, ʻoku tau ngāueʻaki ia ki ha fakakaukau kuo tau pehē ko ha faʻahinga fakakaukau ʻoku fakamohe mei ʻulu. Pe ko e sio ki ha fakakaukau ki he kahaʻu. Pea ʻoku tau ui ia ko e vīsone. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ki he ngāue ʻoku fakamohe ki ʻulu, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻave ʻa e fakakaukau ʻo fakatoka mei muʻa, kae fai atu e fononga ke aʻusia pe ʻe tau, pe ʻe tonu, pe ʻe hala, ʻa e kaveinga naʻe ʻave ʻo fakamohe mei ʻulu. Ko e ʻuhinga e foʻi lea vīsone, Ko hono fakamamafaʻi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e miniti ʻe taha kimuʻa, ʻoku ʻikai ke aʻu e fakakaukau ʻa e tangata, human being, pe ko e tangata ʻo e kakano, pe ko e tangata ʻo e matelie, pe ko e fakangatangata ʻo e moʻui. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ke malava ʻe he tangata ke ne ʻilo mai ʻa e foʻi momeniti ʻi muʻa ʻi heʻene fononga. Pea ko e kamataʻanga e vīsone, ko e ngaahi fakakaukau, pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ʻomai, ke fakamoʻui ʻaki ʻa hono kakai, tau pehē pē ko ʻIsileli. Ko e kakai ia naʻe tomuʻa kovinānite, tomuʻa fuakava mo e ʻOtua. Ko e mahuʻinga e vīsone, ko e tala kimuʻa. ʻOku ʻikai ko e vīsone ko e tala mei mui. Pea ʻoku ʻikai ko e vīsone ko e tala ki mui. Ko e sio ki he past, ki he past time. Ko e look forward. Ko e tau sio ʻa tautolu ki he kahaʻu. ʻA ia ʻoku manatuʻi Solo ʻoku ngata ʻa e fakangatangata ia ʻo e human being. Ngata ia. ʻOku ngata pē ia ʻi he foʻi momeniti ko eni ʻoku ou maʻu ai e mānava moʻui, ʻa ē ʻoku ou lava ai ʻo fakakaukau lelei, ko e hā e ngāue ke fai he taimi ni, fai he ʻaho ni, ngata pē ia ai ʻa e mafai e tangata. Ko e tau pehē pē ko e vīsone, ko e over forward. ʻOku lava e ʻOtua ia ʻo ne tala ʻe ia ia e taʻu ʻe 1000 kimuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga e vīsone mei he Tohi Tapu, ko e tomuʻa fakahā ʻe he ʻOtua ia ʻa e nāunau, pe ko e hala fononga, pe ko e palopalema, pe ko e faingataʻa ʻe hoko mei he kahaʻu, pe ko e tāpuaki. ʻOku lave ki ai ʻa Tīmote ʻi he vahe 3, veesi 16, ʻia 2 Tīmote. Ko e potu folofola kotoa pē kuo ʻosi fakamānavaʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻOsi hanga he ʻOtua ia ʻo hō ʻa hono Laumālie ʻo fakamoʻui e foʻi lea kotoa pē, ʻa e foʻi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ke fakatokangaʻi ange Solo, ʻa e tāpuaki ʻoku maʻu he tangata ʻi māmani. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai, ke hanga he ʻOtua ʻo fakanāunau e tangata ʻaki ʻa e vīsone. Pea ko e vīsone ʻoku fanauʻi ia mei he foʻi lea ko ia, ko e maʻu fakahā, ko hono tatala ʻa e meʻa ʻoku ne ʻuʻufi e kuo kahaʻu, ka ne hanga ʻe ia ia vete mai, hanga ʻe ia tala mai ʻe he Laumālie, hanga tala ʻe he Laumālie ia ʻo tala mai. Pea ko ʻene tala mai ko ia ʻoku mālie Solo. Hanga he Laumālie ia tala mai e meʻa ʻe hoko ʻi he māhina kahaʻu. ʻOku vavanga e fakakaukau ia e tangata, pe ʻe moʻoni, pe ʻe loi, pe ʻe hoko, pe ko ha meʻa lelei, pe ko ha meʻa, pe ko ha faingataʻa ʻe hoko mei he kahaʻu. ʻOku vavanga e fakakaukau mo e poto e tangata. Pea ko e taha ia ʻe Solo ʻa e mahuʻinga ʻo ʻeta polokalama. He ʻoku falō he fafangu ʻo Saione ʻa e meʻa ko e vīsone pea mo e tala maʻu fakahā ke ongoʻi he tangata, human being, fakangatangata ʻi he present time, ʻoku lava e ʻOtua, pea ʻoku lava pē mo e tangata ʻoku falala ki he ʻOtua ke look forward ʻi he many years ago, many months ago, pe ko e many century ago, ʻoku pehē ʻa e foʻi lea ʻoku ui ko e vīsone. Meʻapango Solo, he ʻoku ʻikai ke ongoʻi he tangata ʻa e maʻu ʻa e kakato e foʻi vīsone ko ia. Tokolahi ʻaupito e kau māʻoniʻoni he Tohi Tapu, tokolahi ʻaupito ʻa e kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi siasi, kuo nau ʻosi maʻu ʻe nautolu e kifi ko ia. Pea ko e kifi tāpuaki ia Solo. Ko e foʻi meʻaʻofa tāpuaki ia ki ha taha ʻoku ne maʻu e leʻo fakapalōfita, ke ne lava ʻo tala, ke ne lava kinikini e hala mei he lolotonga ki he kahaʻu. Lea ki ai ʻa Sakalaia, vahe 4, veesi 6, pehē Sakalaia, ko au Sihova, ʻoku ʻikai ke u tuʻu ʻi ha ngū, pea ʻoku ʻikai ke u tuʻu ʻi ha mālohi, ka ʻoku ou tuʻu ʻi hoku laumālie. Solo, ko e Kalisitiane moʻoni moʻoni, ko e tangata ʻoku ʻikai tuʻu he mālohi ʻo e tangata. Pea ʻoku ʻikai tuʻu, lave ki ai ʻa Selemaia vahe 17, ko e veesi 4. ʻOku ʻikai ko e ke tau falala ki he ivi ʻo e tangata, ka ʻoku tau falala ki he mafi ʻo e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku tau falala ai ki he mafi ʻo e ʻOtua, Solo, he toki meʻa ifo moʻoni ko e moʻui. Pea tā ʻoku moʻoni pē, Solo, ʻa e kau mōnike ia ko ē naʻa nau kamata mai e Tohi Tapu. Tā ko e moʻui ʻoku maʻu pē ʻa e hēvani e moʻui ʻi māmani. Tau faʻa fakakaukau foki tautolu, Solo, ko ʻetau ngāue ʻe toki maʻu ʻa hēvani heʻetau mate. Solo, ko e foʻi maʻu hala ia. Foʻi maʻu hala ia. Ko e tangata ko ē ʻoku ne maʻu e kakato ʻo e fakaongoongo kakato ki he Laumālie, pea ko ʻene moʻui kuo ʻosi fanauʻi foʻou. Ko e hala faingataʻa e fanauʻi foʻou, Solo, he ʻoku ou fanongo ki hono toutou heʻaki ʻi he malanga, ʻi he kau faifekau, ʻi he kau Kalisitiane, mo e kau taki lotu kotoa pē. Mou fanauʻi foʻou. Mou fanauʻi foʻou. Solo, ko e ola ko ē ʻoku te maʻu ʻe kita mei he tangata, ʻoku kei ngāue pē tangata ia ki hono mafai. Kei ngāueʻi pē he tangata ia hono langilangi. Kei ngāue pē tangata ia ki he meʻa ʻe ʻiloa ai ʻa hono fāmili, hono ongoongo, mo e ngaahi meʻa pehē. Solo, kau fakamahino he polokalama e ʻaho ni, ko e fanauʻi foʻou, ko e tāmateʻi hoto kita. Pea ko e meʻa mālie eni, Solo. Manatuʻi ko ʻeta kaveinga, ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ʻo e vīsone. Ko e meʻa mālie eni, Solo. Ko e taimi ko ē ʻoku te tāmateʻi ai hoto kita, ʻoku ʻi ai hono ngaahi hala fononga ʻona kuo pau ke ʻave kita ia ʻo sivi ai. Hangē ko eni. Kuo pau ke ʻave kita ʻo ʻahiʻahiʻi ʻi he mahaki. Pea kapau te te lava ʻi heʻete tui mo ʻete falala kuo te fanauʻi foʻou, ʻoku te lava ʻe kita ʻo pehē atu, Laumālie, ʻave ʻe koe au. ʻAve ʻe koe au. Fakatokangaʻi eni, Solo. Ko e taimi ʻoku tau aʻu ai ki he mahaki, ʻoku faingataʻa ki he tangata ke pehē atu, ʻE ʻOtua, ʻomai e mate. ʻIkai ko ia, Solo. Ko e meimei ko e tangata Kalisitiane ʻoku ne kole maʻu pē foʻi lea ko eni, fakamoʻui au, fakamoʻui au, fakamoʻui au. Ka ʻoku ʻikai tali ʻe he ʻOtua ia mei he matapā ʻo e fakamoʻui. Ko e tēvolo ʻoku tali mei he fakamoʻui. He ko e fakakaukau ʻa e tēvolo ʻe pehē ni. Tāmateʻi ange, tāmateʻi ange e tokotaha ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku tali ia mei he matapā ko ē ho loto. Ke ke pehē mai, ʻE ʻOtua, Laumālie, ʻave au. ʻOsi fiemālie au ke fai hoʻo finangalo. Ko e foʻi tāpuaki ia naʻe aʻusia ʻe Sīsū ʻi he ngoue ko ē ʻi Ketisemani. Fakatokangaʻi ange ʻa Ketisemani. Ko e foʻi tautaʻa taʻataʻa naʻe hoko kia Sīsū ʻi he ngoue Ketisemani. Koeʻuhi pe ʻe tali ʻio, pe ʻe tali ʻikai. Naʻe ʻosi hasivi ʻe Sīsū ʻa e tali ʻio. Kapau ʻe pehē atu ʻa Sīsū ki heʻene Tamai, ʻOua te ke ʻave au, he teʻeki ai ʻosi ʻeku misiona. Ko ʻene tukulolo ia ʻa Sīsū ki he tēvolo. Ka ko e tali naʻe fai ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fai pē hoʻo ui ia. Tuku pē ke u fakaongoongo atu au. Kapau ko e lelei taha ki he misiona kuo ke ui ai au ke fakamoʻui ʻa māmani, ke u tali e mate, ʻoku ou tali fakafetaʻi. Pea kapau ko hoʻo ui ke u tali moʻui, fakafetaʻi. Kae kehe, fai hoʻo finangalo. Ko e foʻi plug point ia ʻoku tuʻu mai ko e faiako ʻa e kakai Kalisitiane ke ne aʻusia ʻa e foʻi laumālie ko ia. ʻOku kei pulonga e kosipeli ia, Solo. He ʻoku hē e kau taki lotu. ʻOku hē e kau faiako Tohi Tapu. ʻOku hē ʻa e kau toketā Tohi Tapu mei he moʻoni, mo e uho, mo e loloto ʻo e vīsone naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū. Ko ʻeta kaveinga, ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ʻo e vīsone. Ko e vīsone, ko hono tatala ha ʻuʻufi. Ko hono tatala ha ʻuʻufi ʻo ha meʻa ʻoku pulonga, ʻoku puli mei he tangata. Ko e ʻuhinga ia ʻo e vīsone, ko e ʻuhinga ia ʻa e tohi Taniela ʻi he vahe 2 ki heʻene hanga ʻo fakamatalaʻi e misi ʻa Nepukanesa. Fakatokangaʻi e foʻi misi ʻa Nepukanesa. Pea ui e kau poto kotoa ʻa Pāpilone. Ui e kau poto, ʻosi kotoa mai e kau poto, pea talaange ʻe Nepukanesa, ʻOku ou fiemaʻu ke mou ō mai ʻo fakamatala ko e hā e ʻuhinga ʻeku misi. ʻEku sio ki he fuʻu nima ʻoku ne ʻunu mai ʻo tohi mine, mine, tikeli, ʻupasini. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi tohi ʻi he lea faka-Hepelū. Ka ke fakatokangaʻi e tali naʻe fai ʻe Taniela. ʻUluaki ʻave ʻuluaki ki he tuʻi, talaange ʻe Taniela, Tuku mai ʻe hoʻo ʻAfio ha faingamālie ke u ʻalu ʻo lotu ki ai. Fakatokangaʻi ange, ko e taau ia e kakai lotu. ʻOua ʻe pā pē ʻoku fakahā mai he Laumālie. ʻOua ʻe pā, ʻoua ʻe papū noa ʻi he tala Laumālie. ʻOange he faingamālie ke ke ʻalu ʻo hū he lilo, ʻo talaange ki he Tamai, Tamai, ʻe vete fēfē e foʻi fakapona ko eni? Tamai, ʻe melino fēfē hoku fāmili? Tamai, ʻe anga fēfē haʻaku fai ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakaongoongo ki he Laumālie. ʻOange maʻu pē hano faingamālie. Pea ko e foʻi lea ko ē naʻe fai ʻe he tuʻi ʻoku lelei. ʻAlu ʻa Taniela ʻo lotu ki ai. Ui mo hono kaungā fononga, ʻa ʻApitenikō, ʻa Mēsake, ʻo nau kaungā lotu ki he ʻOtua ʻi Pāpilone, he fuʻu fonua ʻaitoli, naʻa ta ʻosi lave ki he fonua ʻaitoli, ki he moʻui ʻaitoli, ki he fonua tauhi ʻotua mate, tauhi ki he fuʻu tamapua. Pea nau ō huhū ki honau ʻOtua kia Sihova. Pea fakamatala leva ʻe he Laumālie ʻa e ʻuhinga ʻo e misi. Pea ke fakatokangaʻi, toe ʻomai e fekau ke toe fakafoki ange ʻa Taniela. ʻAlu atu ʻa Taniela fakahā ʻene misi. ʻO talanoa ʻa Taniela ki he ʻuhinga ʻo e misi. Ko ho puleʻanga ʻoku ke hau, pea ko ho puleʻanga te ke puleʻi ʻa māmani. Ka ʻe taimi nounou pē, toe hū mai e puleʻanga, ʻa ē naʻe sio ai he vīsone ki he fatafata. ʻE toe hū mai e puleʻanga toʻo e mālohi ko ia meiate koe. ʻA ia ko e hū atu ia ʻa e puleʻanga Loma. Hū atu pea mo e puleʻanga. Pea hū atu mo e puleʻanga, ʻa ia ko e puleʻanga fakaʻosi, ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu ʻi he tohi Taniela. Ko e talanoa ia ki he kuonga fakaʻosi, kuonga ko eni ʻoʻou mo au, ko e ʻaho ni ia, ʻe puleʻi kitautolu ʻe ʻAmelika mo Siaina. Pea ko e veipā ko eni, ko e ukamea fiofio ʻumea. Ka, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tuʻu ai he matapā ʻo e tau lahi ʻo e maama ko eni. Kae kehe ko e talanoa ko ia, mahalo pē Solo ʻoku ou kiʻi hē atu au ki he fuʻu foʻi vīsone ko ia, ka ko e ʻuhinga totonu ia e vīsone, ko ʻene tala kimuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ai e misi, ʻoku tau look backward, tau look, ʻoku tau sio tautolu ki mui. Sio tautolu ko hotau ʻaneafi, sio tautolu ko hotau kuohili. Ka ke fakatokangaʻi ko e Fuakava Motuʻa ʻi heʻeta fononga mai ʻi he ngaahi puipuituʻa e Fuakava Motuʻa, ʻoku talanoa e Fuakava Motuʻa ia, ʻoku talanoa misi pē ia. Ka naʻe toki hanga he Fuakava Foʻou ʻo toki fakamavahevaheʻi e misi, pea mo e talanoa ko ē ʻi he vīsone, ko e look forward on future. Kae kehe, ko ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko ʻeta kaveinga, ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ʻo e vīsone. ʻOku ʻi ai e ngaahi potu tohi fakamoʻoni ki ai ʻe Solo. Sione vahe 4 veesi 24. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi laumālie. Pea fai moʻoni ʻenau hū. Ko e lotu moʻoni, ko e moʻui fakalaumālie. Pea ko e moʻui fakalaumālie, ʻoku ʻikai ko ha moʻui ia ʻoku tupetupeʻi. ʻOku ʻikai ko ha moʻui ia ke tau hanga ʻo fakaangaʻi. He ʻaki eni Solo. Ko e tangata kotoa pē kuo ʻosi ʻoange he ʻOtua ʻene aʻusia. Ko e tangata kotoa pē kuo ʻosi ʻoange he ʻOtua hono ngataʻanga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻova ai hotau ngataʻanga, ko e taimi ko ē ʻoku kau mai ai e ʻOtua. ʻO fai ʻe he taʻeako ia ʻa e meʻa ʻa e tama ako. Pea fai he tama maʻu taʻetoketā ia ʻa e meʻa ʻa e tama toketā. Pea fai he tama malaʻia ia ʻa e meʻa ʻa e tangata māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ia Solo. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e foʻi veesi. Ko e ʻOtua, ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi laumālie. Heʻikai ke tau hū atu he kakano ʻo maʻu e laumālie. Heʻikai ke tau hū atu he te fiemaʻu mafai ʻo maʻu e laumālie. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo te ʻosi ʻafioʻi he laumālie, ʻa e laumālie ʻo e te hū ange, ko te hū ange, ko e fiemaʻu mafai, ko e fiemaʻu siasi, ke fokotuʻu siasi, ko te fiemaʻu kakai, ke te pule ai. Fakatokangaʻi e palopalema. Pea nau toki hanga ʻe nautolu ʻo tupetupeʻi, ko e hē mei he laumālie. ʻOku ʻikai. ʻOku hala ʻaupito, ʻaupito ia. Pea ʻoku ou lava ʻi he maʻu fakahā, maʻu e ivi fakalaumālie ke u lea atu ʻaki. Hala ʻaupito ia. Ko e laumālie ʻoku faitotoka, ʻoku fakamelino. Neongo ko ha foʻi laumālie ʻo ha sōsaieti ʻoku hala. Ka ʻoku ʻikai ko e laumālie ke te ʻalu atu, ʻo te ʻalu atu ʻo velevelaʻa ʻaki e mafai fakatēvolo. Ka te ʻalu atu mo e ivi, mo e mālohi ʻo e kātaki. Ke liliu māmālie ʻa e tēvolo, mei hono mafai fakatēvolo, ke ʻalu pē ʻo hoʻata mai. ʻA ē ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea ʻi he vahe 62. Pea ʻi he veesi ʻuluaki, heʻikai te u fakalongo, pea heʻikai te u longo, kae ʻoua kuo ʻalu atu e maama ʻo e ʻaho, ʻo hangē ko ha maʻa mai ʻa e ʻaho. Pea ʻalu atu mo ʻene māʻoniʻoni ʻo ʻufiʻufi e funga ʻo e fonua, ʻo hangē ha maama ulo. ʻE Solo, ko e meʻa, ko e taha eni he kaveinga pelepelengesi. Taha eni he kaveinga fakamoʻui. Pea taha eni he kaveinga fakaʻauha ʻo ʻetau ala ki he vīsone. He ko e vīsone, ko e ngaahi finangalo kotoa ia ʻo e ʻOtua. ʻA ē ta toutou fakamanatu ʻa e ngaahi angahala ʻi he polokalama ni. Ko e ngaahi polokalama ko ē ʻoku ta hanga fakalele, ta lele he taimi ni he ngaahi angahala kehekehe. ʻOku ʻikai fakaʻatā he Tohi Tapu. Solo, ʻikai ke tau toe ʻomi tautolu ʻo fakahū ha naʻe. He ʻikai ke tau toe lava ʻe tautolu ke tau fakahū ha ʻoku. Pe te tau fakahū ʻe tautolu ha ʻio mo ha ʻikai ki he Tohi Tapu. Ka ko ia pē kuo tohi ʻi he Tohi Tapu. ʻO hangē ko e lea mo e folofola ʻa Sīsū. ʻIo, ʻi hoʻo ʻio. Pea ke ʻikai, ʻi hoʻo ʻikai. Solo, ko e kuonga ko eni ʻoku ʻikai ko ha kuonga eni ia kau lotu. Peseti 95 e kau lotu. Ko ʻenau tali, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻio. Pea ʻoku ʻikai ke nau tali ʻikai. ʻO hangē ko e fakasōtoma mo e ngaahi angahala ko ia. Mā kinautolu ke nau pehē atu ʻikai, ʻoku ʻikai ke totonu ia. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e nofo ʻi loto ʻo fakapaheke takai. Fakapaheke ki he faʻahi ʻa e ʻio, fakapaheke ki he tafaʻaki ʻa e ʻikai. Solo, ko e vave taha ia e matapā ʻo heli. Ka hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke te fakapapauʻi pe ʻoku ke fiemaʻu ʻa hēvani. Mou hū, tō ivi ke hū he matapā fasi. He ʻoku hū e lau afe, ngangana e toko afe he ʻaho, he matapā ʻo heli. Kae hū atu e foʻi māʻoniʻoni ʻe taha. Ko e foʻi māʻoniʻoni ʻe taha ko ia. Ko e tangata ʻoku ne fakapapauʻi ʻene moʻui. Ko e mate pe ko e moʻui, ka ko e folofola, ke malangaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke aʻusia ʻe māmani ʻa e lelei ʻo e fakamoʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e kaveinga mahuʻinga lahi taha ʻoku ta nofo ai ʻi he ʻaho ni. Sione vahe 3 veesi 6. Solo, fakatokangaʻi ange. Ko e meʻa kuo fanauʻi mei he kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi mei he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOku ʻikai malava ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ke ne liliu e kakano, pe te ne liliu e laumālie ʻo peheni. Tau tomuʻa kakano, ka tau toki fakaʻosi fakalaumālie. Tau fakalaumālie, ka toki fakaʻosi fakakakano. ʻIkai. Kalētia vahe 17, veesi 19. Talamai hangatonu he ʻaposetolo ko Paula ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e ongo meʻa ni ʻe ua, kakano pea mo e laumālie, ʻoku na fetaʻofiʻaki. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Ko e fetaʻofiʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻio ki ai ʻa e kakano, ʻoku ʻikai ki ai e laumālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻio ki ai e laumālie, ʻoku ʻikai ki ai e kakano. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke hafekasi ke faʻo e kakano pea mo e laumālie, neongo ko e sino ʻo e tangata, human being. Ko e sino e tangata, ʻoku fakalea ʻe Paula ko e hina kelekele. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ki ai ko hotau sino. Ko e fuʻu foʻi hina ʻoku faʻo ai e kelekele naʻe mānavaʻaki he ʻOtua he kamataʻanga, mou ʻomi ke tau ngaohi tangata ke fakaʻotua hono anga. Pea ko e ʻuhinga ko ia ʻi he tohi Sēnesi, mou ʻomi ke tau ngaohi tangata ke fakaʻotua hono anga. Pea ko e tangata ko ia naʻe tānaki mai ko e efu ia, ko e kakano ia, ko e meʻa ko ia ʻe foki ia ki he kelekele. Pea ko e kelekele ko ia talamai ʻoku faʻo ia he foʻi hina kelekele. Ka ko hotau laumālie ʻoku ʻi loto he foʻi hina kelekele. Pea ko e foʻi laumālie ko ia, ʻoku ʻikai ke na mix naua mo e kakano. Neongo ʻene faʻo he tangata, ʻoku kei sinoʻi kelekele pē tangata, ka ʻoku kei sinoʻi laumālie pē hono konisēnisi, pea mo hono loto. Ka ke fakatokangaʻi ange ʻa e loloto e meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻaposetolo. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tau ʻa māmani, Solo. ʻOku tau tau ʻaki e meʻafana, ʻoku tau tau ʻaki ʻa e ngaahi mahafu tau kotoa pē. Ko e kuonga pē eni ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau ofo ai. ʻOku totonu ke hoko e tau. ʻOku totonu ke hoko e moveuveu. ʻOku totonu ke hoko e fefakaangaʻaki fakasiasi. Mo e aʻu ki he tau ʻaki tuʻu, tau ʻaki fai. Taʻefietukulolo. ʻOku totonu ke fakamāʻopoʻopo kātoa ia. ʻO faʻo he foʻi hina kelekele ʻuhinga ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ko e meʻa kotoa pē he moʻui ni ʻe ʻauha, ʻe ʻosi, ʻe taʻeʻaonga. Ka ko e kakano ʻo e foʻi hina ko ia ʻoku faʻo ai e tangata, ko e foʻi laumālie moʻui ʻoku ʻi loto, pea ʻo fakaakeake foʻi laumālie ko ia. Ko ia ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻenau fononga ko ē ʻi he tahi. Heʻenau feleleʻaki, heʻenau manavahē pea nau lele atu, Sīsū, te ke toka pē koā ʻoku ʻikai ke ke vakai hake, ko e faingataʻa eni kuo hake peau he vaka. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ʻalu atu ʻo lī atu hono nima ʻo fakaʻapaʻapa, ko e ʻuhinga ia, ʻene lī hono nima, ʻene tuʻu he kaokao e vaka, ʻo ne mafao atu hono nima, ko e taipe ia ʻo e tokotoko naʻe ʻoange kia Mōsese. Ko e Mōsese, ko e tokotoko, he ko e tangata. Ko Sīsū ē ko hono nima, ko e nima ia ʻoku fai ai moʻui. Nima ia ʻoku moʻui ai mahaki. Ko e nima ia ʻoku ne hanga vete palopalema e fāmili. Ko e nima ia ʻoku moʻui ai māmani. ʻA e nima ko ē naʻe fafangu ʻa Sīsū, pea tuʻu ʻa Sīsū ʻalu atu ʻo tuʻu he kaokao, ʻo ne lī atu hono nima, ko e taipe tokotoko ʻo Mōsese, ʻo ne pehē atu, matangi, vakai ange. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo tafuluʻi e matangi. Vakai ange Solo, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo tafuluʻi ʻa e tahi. Ka naʻe ʻalu atu pē ʻa Sīsū ʻo fakaʻapaʻapa ki ai. Lī atu hono nima toʻukupu fakamoʻui. He ko ʻene meʻangāue naʻa ne ngaohi. Ko e fute ʻa e matangi ko e ngaohi ʻe Sīsū. Ko e hake mai ʻa e peau ki he vaka naʻe ʻafio ai ʻa Sīsū, ko e vai naʻe ngaohi ʻe Sīsū. Pea lī atu hono toʻukupu pea ne pehē atu, heʻene lea fakaʻapaʻapa ki heʻene fakatupu e ʻunivēsi. Longoaʻa. Pea ʻoua ʻe momoʻi ngū. Matangi, mou longo. Pea ne lī atu, pea ne folofola ki he peau ke nonga. Hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe tuʻu e matangi ʻo tofu lahi. Pea malolo, pea malona e peau ʻo nonga mo fiemālie. He ko e lea atu ʻa e mafai. Ko e lea atu ʻa e vīsone ia. Ko e faʻahinga vīsone ia ʻoku fiemaʻu ke maʻu he Kalisitiane he ʻaho ni. Solo, ko ʻetau lotu kia Sihova. Ko ʻetau lotu kia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū ʻa e palopalema. Ko Sīsū e tuʻumālie. Ko Sīsū ʻa e nongaʻanga e Fale Alea. Ko Sīsū ʻa e nongaʻanga e fonua. Ko Sīsū te ne fafanga e fonua. ʻOku ʻikai ko Siaina, ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ʻoku ʻikai ko e koloa, ko e meʻa fafanga ʻa Sīsū. Naʻe ʻalu hifo ia mei langi. ʻOku tau lolotonga lele ai ʻi he fakaloto foʻou. Ko au pē ko e mā naʻe ʻalu hifo mei he langi. Pea ka ʻilonga ʻa ia te ne keina ʻa hoku sino, mo inu hoku toto, pea ko e tokotaha ia te ne maʻu ʻa e moʻui ʻi māmani, ʻi hēvani, ʻi he potu kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa kotoa pē kuo fanauʻi he kakano ʻe kei kakano pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fanauʻi he laumālie ʻe kei laumālie pē. Ka, ko hono fekau, tāmateʻi ho kakano. He ʻoku ʻikai malava ke pule ʻa e laumālie ki ho kakano, ʻo ka ʻoku kei moʻui ho kakano. Sio ki he fakapotopoto ko ē ʻa e fekau. Talaange ʻe Sīsū ki he matangi, longo. Talaange leva, talamai leva ʻe Sīsū he veesi ko eni he meʻa. Ko e meʻa kuo fanauʻi mai ko e kakano, ko e kakano ia. Ko e meʻa kuo fanauʻi mai ko e laumālie, ko e laumālie ia. ʻOku taha pē ʻo kapau ki he kau Kalisitiane, ʻa koe mo au. ʻA e Kalisitiane kotoa pē, ʻa e tangata lotu kotoa pē, ʻa e palēmia kotoa pē ʻa māmani, ʻa e tuʻi kotoa pē ʻi māmani. Ko e meʻa pē taha te tau fai, ko hono tāmateʻi hotau kakano. Pea ʻi he taimi pē ʻoku mate hotau kakano, Sīsū e meʻa kotoa pē. Sīsū e lea. Sīsū e sio. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū ki he tangata tufunga lao ʻi he tohi Maʻake, ʻe Solo. Fakatokangaʻi e haʻu e tangata ko ē mei he tangata tufunga lao, ne talaange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke tō moʻoku e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Talaange ʻe Sīsū, ke ʻosi ʻilo pē lao, ʻalu ʻo fai ia, ka ke moʻui. Talaange, lolotonga pē ke tali ʻa Sīsū, talaange he tangata ko eni, hanga ʻe ia ʻo toe fakatonuhiaʻi pē ʻe ia ia. Talaange ʻe ia, talu ʻeku kei siʻi mo ʻeku tauhi ʻaki e lao. Talaange leva ʻe Sīsū, ʻio, sai, kapau kuo lava ia, mole ʻaki ho ʻapi, tānaki e koloa mo e ngaahi ʻotoʻota kotoa pē, pea ke fakatau atu, pea ke tufa hono paʻanga ki he masiva. Talanoa e folofola, pea foki fakamāmāhuʻi. Foki taʻeloto. Foki taʻe, feinga ia ke ne hanga ʻo tāpuni mo fakangaloki e fekau naʻe ʻoange ʻe Sīsū. Ka ko e moʻoni ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fakatau atu hoto kotoa. Ko e ʻīmisi ʻo e fakatau atu hoto kotoa. Hono philosophy ʻo e fakatau atu hoto kotoa. Ko hono moʻoni, ko hono tukuange kotoa, kotoa ʻa e meʻa ʻoku ne fakanaunau koe ʻi māmani. Kae lava ke fakanaunau koe ʻi he puleʻanga foʻou. He ʻikai lava ke ke koloaʻia ʻi māmani, pea ke toe hū atu ʻo koloaʻia ʻi hēvani. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku koloaʻia ʻi māmani, taivasi, ko hono ʻalunga ē ko taivasi. Pea ko hono fakatātā ʻofeina ʻuhinga mai ʻa Sīsū ki ai. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku faingataʻa ange ke hū e kāmeli ʻi ha avaʻi tuitui. Ko e fuʻu kāmeli ē, ko e kiʻi foʻi avaʻi hui tuitui ē. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku faingataʻa ange, faingofua ange ke hū e kāmeli ia he avaʻi tuitui. ʻOku faingataʻa ange ke hū e tangata koloaʻia ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ke fakatokangaʻi, ko e Tohi Tapu, ko e tohi ʻulungaanga ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au mei heʻeta polokalama, Solo. ʻOku fuʻu lahi hono malangaʻi e folofola ia, Solo. Sāpate, ko e potu tohi, 1 Kolinitō, 2 Kolinitō. Ko e malangaʻi ko ia. Ka ko e ʻulungaanga ia ʻoku teʻeki ai ke aʻu, teʻeki ai ke aʻu e fekau ia ki he loto. Ko e ʻaho ni, kuonga fakaʻosi. Ko e Tohi Tapu, ko e hū ʻo ʻalu mo ia. Ka ʻoku ke ʻalu ʻo ngāue ki tuʻa, ki haʻo pisinisi, ʻalu mo Sīsū. Ko e vīsone ia ʻo e fakalelei lotu, Solo. Ko e ta luelue mai pē eni ke ta ō atu, ke ʻaʻau atu ʻa e ʻuhinga totonu e vīsone ki he fakalelei lotu. Ko e kaveinga ia e fakalelei lotu. ʻOku ʻikai ko Saione, pea ʻoku ʻikai ko e siasi, pea ʻoku ʻikai ko e leipolo, pea ʻoku ʻikai ko e tokāteline, ko e lotu ʻo e fakafoʻou lotu ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻomai ʻa Sīsū ke taloni hoto loto pea pule heʻete moʻui. Koeʻuhi ka ifo ʻete lea, lea, Sīsū. Vahevahe, Sīsū. Malanga, Sīsū. Pea ʻikai meʻa kotoa pē ʻoku te fai, ʻosi mānava mai ʻa Sīsū ia ai. Tala laumālie. Solo. Kau ʻoatu e kiʻi vete fakapulipuli ko eni he taukei. ʻOku ke ʻilo, Solo, ko e kau Kalisitiane he ʻaho ni ʻoku nau pehē ʻe nautolu, ʻoku anga fēfē ʻa e tala laumālie? ʻOku anga fēfē, tala mai he laumālie. ʻOku tala mai ʻe he laumālie. ʻOku tala mai ʻe he laumālie. Ko e fehuʻi mei he polokalama ni, ko fē laumālie? Pea ʻoku ou fiefia ke ke tukuange ʻa e foʻi fehuʻi ko eni ke tali mei he ope. Ko fē laumālie? Ka ke fanongo mai ki he meʻa naʻe fakahā, naʻe ʻomai fakalilolilo ki he ui ʻo e ngāue ko ia, ʻa eni ko hono kaveinga, ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ki he vīsone. Ko hono fakapulipuli eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai kitautolu ke fakatomala, ʻuluaki sitepu ia. Fiemaʻu e fakatomala. Vete hia, vete angahala, vete pauʻu, vete kaihaʻa, tono, vete tauhi ʻaitoli. Ko ʻene maau kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko ia hono vete. ʻOsi ko ia ʻoku vete ia he sino ko e fakatomala. Ua, pea ke fanauʻi foʻou leva. Ko hoʻo fanauʻi foʻou, ko hono tāmateʻi ho kita. Tāmateʻi, ke ʻoua naʻa toe moke hake. Tāmateʻi ʻe koe. ʻOua ʻe toe hū mai haʻane kiʻi palani ngāue ʻaʻana ʻia koe. Ka ke hanga hake, Laumālie, kuo u ʻosi fakatomala, kuo u ʻosi fanauʻi foʻou. ʻOku ou fakaafeʻi koe, haʻu koe ʻo taloni hoku loto. Pea ke fai tuʻutuʻuni koe ʻiate au. ʻO aʻu ki hoku fāmili, aʻu ki heʻeku lea, aʻu ki heʻeku pisinisi, aʻu ki heʻeku ngāue. Ko e hā pē ha ngāue te u fai, haʻu koe ʻo tataki au he ngāue ko ia. Mālie heni Solo. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻafio ai e Laumālie hoto loto, pea ʻoku ke fakatokangaʻi leva ʻoku ngāue mai e tui. ʻOku fou mai e tui ia mei he konisēnisi ē Solo. ʻOku kamata leva ke mānava mai e tama kehe ia ʻia koe. Ko e taimi ko ē ʻoku kei valevale ai, ʻe tonu he ʻaho ni ʻe hala ʻapongipongi. ʻE tonu he ʻaho ko ē ʻe hala he māhina ko ē. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ke tauhi ai, foʻi taimi faingataʻa ia Solo. ʻA hono tauhi ke matuʻotuʻa ʻete tui ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ngāue ʻa e siasi. ʻOku ou feinga maʻu pē ke fakavetevete ʻeta polokalama, telia naʻa ʻi ai ha maumau ʻe lavea pe monuka ai ha siasi. Ko e lavea mei he, ʻoku ou talanoa he Tohi Tapu, talanoa pē Tohi Tapu, maama ange pē Tohi Tapu. Pea ʻoku tali ia he siasi kotoa pē ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te hanga ai ʻo tauhi mo lehilehiʻi ʻete tui, ʻoku mālie ʻa e kei valevale ko ē ʻete tui naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Paula. Naʻe ʻi ai e kau ʻaposetolo, ko e kau ʻaposetolo kuo nau takimuʻa ʻi he mōnike pe ko e moʻui māʻoniʻoni. Ka ko au, ko e kiʻi tamaioʻeiki, ko e fāʻeleʻi valevale taʻehoko au. Pea ko e moʻui, ko e ongo ia ʻa e Kalisitiane. Ko e tangata Kalisitiane kotoa pē ʻoku ne ongoʻi, hangē ʻene moʻui fakalaumālie, ha moʻui ha kiʻi pēpē naʻe fanauʻi taʻehoko. Ko e tokotaha ʻiloa ia. He ʻoku tonu ʻene kaka he sitepu. Kaka mei he sitepu ki he sitepu, sitepu ki he sitepu, sitepu ki he sitepu. Ko e taimi ko ē ʻoku kaka pehē ai e moʻui, pea ko e taimi ia ko ē ʻoku aʻu ʻo matuʻotuʻa ʻene moʻui. Naʻe lave ki ai ʻa Maʻake vahe 4, ʻi heʻeta talanoa he polokalama kuo ʻosi, ʻi he pehē ko ē, pea ʻoku fakatupu ia he kelekele ʻiate ia pē, ʻo fuofua fakatupu ʻa e sino, moto, foʻi koane. Ko e natula ia e moʻui ʻoku fakahokohoko. Solo, ko e lotu ʻa e kau Kalisitiane he ʻaho ni, ʻoku tomuʻa fāʻele ia pea toki finemui. ʻOku ke fakakaukau ange Solo, ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē he fakatupu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e fakasōtoma. Ko e fakasōtoma, ko ʻenau pehē nautolu, ko ʻenau fiu nautolu he nofo ʻa e husepāniti mo e uaifi. Tau kiʻi fou tautolu ha kiʻi meʻa foʻou. Tau ʻalu tautolu fai ha kiʻi meʻa foʻou ke ofo ʻa māmani. Pea ko ʻenau hū pē ki tuʻa, ʻai ʻenau toe foʻi pango, ʻoku pango ange ia ʻi he pango. ʻO nofo e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Pea ko e fehuʻi mei he polokalama ni, kapau leva ko e mali ʻa e tangata mo e tangata, ko hai ʻoku husepāniti, ko hai ʻoku uaifi? ʻA ia ko hono fakalea ko ē mei he, moutolu ko ē naʻa ku ʻilo ki he lea fakapilitānia ʻo toe loloto ange. ʻA ia ko e nonofo pē ʻa e husband mo e husband. Pe ʻoku husband A ē, ʻa e husband kae husband B ē. ʻIkai. Ko e fakatupu ʻa e ʻOtua ia ko e tangata mo e fefine. Ko e husband pea mo e wife. Ko e husepāniti mo e uaifi. Pea ʻoku ʻikai ke fetoʻoaki e fakatupu ia ʻa e ʻOtua. Ke ʻohovale pē ko ʻetau aʻu atu tautolu ki ha kiʻi fāmili. Ko e finemotuʻa ni ʻoku husband mai ia. ʻOku husepāniti mai ia. Kae uaifi mai ʻa e husepāniti ia. Solo, ko e fuʻu hala ia kuo papa e fakatupu ʻa e ʻOtua, mo e lao ʻa e ʻOtua. Pea heʻikai toe liliu ia ʻe māmani. Pea ʻikai ha toe poto ia ʻe māmani ke liliu. He ko e lao ia ʻene fakatupu. ʻE kei poʻuli pē mo ʻaho ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. ʻE kei huʻa pē mo mamaha ʻa ʻōseni. ʻE kei ulo pē laʻā ʻi he ʻaho. ʻE kei ulo pē māhina ʻi he poʻuli. Kātoa, kātoa e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai mafai e tangata, ʻoku ʻikai mafai ha konisitūtone, ʻoku ʻikai mafai ha lao fakaetangata ke ne hanga ʻo liliu e fakatupu ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange Solo, ʻoku ou pehē pē ʻoku ta feʻunga, foʻi potohi pē meʻa ua ʻoku ta vete ai. Ko ia. Teʻeki ai, huanoa kapau, Ngāue vahe 5 veesi 29, ʻoku ou kole atu, ke ta kiʻi fakaʻosi ʻaki pē ʻa e foʻi potohi ʻe tolu ko ia, ka ta toki hoko atu, koeʻuhi ko ʻeta taimi fakamāʻopoʻopo. Ko ia. Sione vahe 7 veesi, ʻio, Sione vahe 7 veesi 17. Kapau ko e loto ʻo ha taha, kapau ko ha loto ʻo ha taha ke fai ʻa e finangalo ʻo ʻEne ʻAfio, ʻe faifai pē pea mahino kiate ia ʻene tokāteline. Pe ko e meʻa mei he ʻOtua ia, pe ko au pē ʻoku ou lea ʻiate au. Fakatokangaʻi, tāpuni ʻaki pē ʻeta kiʻi foʻi veesi ko eni, neongo ʻoku hangē mai ha fetuʻu ʻa e ngaahi potohi, ka ta fakaʻosi ʻaki pē eni. Sione vahe 7 veesi 17, kapau ko ho loto ʻoku hā ʻo ha taha ke fai ʻa e finangalo ʻo ʻEne ʻAfio, ʻe faifai pē pea mahino kiate ia ʻeku tokāteline, pe ko e meʻa ʻoku mei he ʻOtua ia, pe ko au pē ʻoku ou lea ʻiate au. Hanga ʻe tohi ē, ko e tohi ena ʻa Sione, ʻi he Kosipeli ʻa Sione, ʻi he vahe 7, pea ko e veesi 17. ʻO pehē ʻe Sione, ko e folofola ia ʻa Sīsū. Kapau ko e lea kotoa pē ʻoku ou fai meiate au pē, ʻoku mou tonu kimoutolu. He ko e fakakaukau pē ia ʻaʻaku. Manatuʻi ko e lea ena ʻa Sīsū. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e foʻi veesi talaange ʻe Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo talaange, kapau ko e loto ʻo ha taha ke fai ʻa e finangalo ʻo ʻEne ʻAfio. ʻA ia ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakatātaaʻi pē ʻa e foʻi fekau ki ai. Talaange ʻe Sīsū, kapau ko au, ko e fekauʻi au heʻeku Tamai, ke u hifo ki māmani ʻo fakamoʻui kimoutolu. Pea ʻe anga fēfē leva, kapau ʻoku mou pehē ʻe moutolu, ʻoku ʻikai ke kau mai e Tamai ia ʻiate au, ka ko au pē ia ʻoku ou lea pē au ʻiate au. Ke mahinoʻi Solo. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahinoʻi ki heʻene kau ako, ko e lea kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ʻa ʻene Tamai mei ai. Solo, ko e kaveinga ia, ko e fakamāʻopoʻopo ia e kaveinga ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ngaahi aʻusia fakalaumālie ki he vīsone. Fakamāʻopoʻopo ʻaki e veesi ko ena. Talamai ʻe Sīsū, kapau ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou lea ʻaki ko e ʻomai ia mei he Tamai, ʻomai ia mei he ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou fakamāuʻi ai au? He taumaiā ko e lea ʻoku ou fai, ʻo ko e fakakaukau pē ʻaʻaku. Ka naʻe tonu ke mou tomuʻa fakakaukau, ʻa ia ka tau pehē, ko e ʻuhinga eni kia Pailato. ʻUhinga eni ki he kau sōtia Loma. Naʻe tonu ke mou fakakaukau. Kapau ko ʻeku lea ko e ʻomai he Tamai, ʻomai he ʻOtua ʻamoutolu ke u lea pehē, ka ko e hā e meʻa ʻoku mou hanga ʻo tukuakiʻi au? Ko e lea pē ia ʻaʻaku ʻiate au. Pea kapau ko e lea pē ia ʻaʻaku Sīsū, ka lusefai moutolu au. Ka kapau ko e lea ʻeku Tamai, ʻa ho ʻOtua, ko e lea homou ʻOtua, kakai ʻIsileli. Kapau ko e lea homou ʻOtua eni ʻoku ou fakahoko atu, pea ko e hā e meʻa ʻoku mou hanga ai ʻo kalusefai ai au? Mou hanga moutolu ʻo kalusefai au ʻi he fekau naʻe ʻomai he ʻOtua ke u lea atu ʻaki kia kimoutolu. Ka Solo, fakamālō atu ʻi he polokalama mo e faingamālie ʻo e ʻaho ni, ʻi he kaveinga mahuʻinga ko ia. Neongo ʻoku teʻeki ai ke vavevavea ʻa e polokalama ʻo e ngaahi aʻusia fakalaumālie ki he vīsone mo hono fakamatalaʻi ʻo e ngaahi ʻuhinga ʻo e vīsone ki he kahaʻu, mo e fakaʻamu, mo e fakaafe ʻa e polokalama ni. Toe uku ange ke loloto ange. Pea ke toe maʻumaʻu atu ki he loloto. Pea mei he lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga, kae maʻu ai ʻa e lelei ʻo e fāmili, ʻa e melino ʻa e fonua, pea ʻikai ngata ai, ka te tau hoko ai ko e kau tuʻukimuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki mo e faingamālie te tau aʻusia kotoa pē ʻa hotau ʻapi, ko e taloni ʻo e kelesi, pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngataʻanga ia, Solo, ʻeta kiʻi polokalama koeʻuhi ko e ʻosi ʻeta taimi, mahalo toe ʻeta kiʻi miniti ʻe 5, Kapau ʻoku ke fakakaukau ke ta fakamāʻopoʻopo, pea ta foaki muʻa e kiʻi miniti ʻe 5 ko ia maʻa e fakamāʻopoʻopo. Mālō ʻaupito Faifekau, kae hoko atu ai pē ʻeta fakamāʻopoʻopo ai pē ʻi he toenga ko ia Faifekau, ʻoku mātuku ʻi he ʻaho ni. Mālō Solo, koeʻuhi ka ta kiʻi miniti ʻe 5 ko eni ke fakamāʻopoʻopoʻi ai pē ʻeta polokalama ko e manatuʻi ko ʻeta ngaahi fakamāʻopoʻopo he taimi ni ʻoku ta lele taua ʻi he ngaahi lēsoni fakaʻaho, ʻa ia ko e lēsoni pē eni ʻo e ʻaho ni, ʻaho 21 māhina 8 ʻo e 2024, ʻa ia ko e ʻaho Pulelulu eni ʻaho 21, pea ko hono kaveinga Misi kuo hoko ʻo moʻoni. Fakatokangaʻi ange, misi kuo hoko ʻo moʻoni. Pea ko hono potu tohi leva ko e ʻUluaki Tuʻi vahe 8 veesi 6. Pea naʻe fakahū ʻe he kau taulaʻeiki ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo Sihova ki hono feituʻu, ki he fofolaʻanga ʻo e fale, ki he potu toputapu, ki he lalo kapakau ʻo e selupimi. Veesi ʻUluaki Tuʻi, vahe 8 veesi 6. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa e foʻi kaveinga mei he meʻatokoni fakaʻaho ʻo e ʻaho ni, sai ke tau maʻu kotoa pē ia ʻo tau ʻinasi ai he ʻaho ni, ko e kaveinga ʻetau fononga ʻi he ʻaho ni, ko e misi kuo hoko ʻo moʻoni. Pea, ko e talanoa ko ia ʻo e kiʻi potu tohi ko eni ʻe Solo, ʻoku talanoa he vahe, ko hono fakamanatu mai ʻa e vahe 7 ʻo 2 Samiuela. ʻA ia, ko e vahe 7 ʻi he tohi 2 Samiuela, ko e fekau ʻe he tuʻi, ʻa ʻene palōfita, ko e fekau ʻe he tuʻi ʻa ʻene palōfita ko Nētane. Naʻe fekau ke ʻalu ki he tuʻi, ʻo ne fakamatalaʻi ki ai ʻa e ongo ʻoku haʻu ki heʻene fakakaukau. Fakatokangaʻi ange, ko Tēvita ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Ko Nētane ko ʻene palōfita ia he taimi ko ia. Pea ko Nētane foki naʻe ʻalu ʻo valokiʻi ko e tō ʻa Tēvita ʻia Patisepa. Pea ko e fekau ena ʻa e tuʻi naʻe ʻave ki he palōfita kia Nētane. ʻO talaange ke fekau e kau talafekau, ke nau ō kia Nētane ʻo talaange ki ai ke haʻu, fiemaʻu ia he tuʻi. Pea ko e ʻalu atu ko ē ʻa Nētane, pea ne fakamatala ange he tuʻi. Talaange he tuʻi e foʻi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e ongo ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau. Fakatokangaʻi ange Solo. ʻOku toe fakamāʻopoʻopo pē lēsoni e ʻaho ni he ta kaveinga folau ko ē naʻa ta fakamatala ai ʻi he aʻusia fakalaumālie ki he vīsone. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e foʻi fekau. ʻOku ou fekau atu ke ke haʻu, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ongo ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau. Koeʻuhi ko ʻeku ongoʻi, ʻoku ou nofo au he fale sita. Ka ko e puha e fuakava, pe ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ʻoku nofo tēniti ia. Pea ko e tali ena naʻe fai, ko e foʻi fekau ia ko ē naʻe ʻuhinga hono ʻomai ʻa Nētane, ke haʻu ange palōfita ʻo vete ange ki he tuʻi, ko e hā e ʻuhinga e foʻi ongo mo e foʻi fakakaukau ko eni. Pea ko e tali ena ko ē naʻe fai ʻe he palōfita ko Nētane. Talaange he palōfita ko Nētane kia Tēvita. ʻE tuʻi, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakakaukau ke fai, pea ke ʻalu ʻo fai. He ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Meʻa maama lelei leva Solo, ʻa ʻeta foʻi polokalama he ʻaho ni, mei he kaveinga ko hono vete ʻo e vīsone, mei he lea fakalaumālie. Fakatokangaʻi e foʻi lea e palōfita, ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻeta polokalama. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻoatu, ha fakakaukau ʻoku ʻoatu kiate koe, ʻalu ʻo fai ia. He ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki. Solo, ko e mahuʻinga ia e tala laumālie. Ke tomuʻa mate hoto kakano, kae maʻa ʻa sinisini, pea ngingila ʻa e fekau, He ko ʻete lea ki pē meʻa ko ia ʻe hoko, he ʻikai taʻe hoko ia. ʻOsi talitali mai pē Laumālie ke ne fakahoko. Ko e meʻa pē ʻa e kau fanongo ia, ko e fakafanongo. Hoko e meʻa ko ia, hoko e meʻa ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga, ʻe kamata ia he tō-taha palōfita. Fakatokangaʻi e foʻi fekau, ʻalu ki he palōfita talaange ke haʻu. ʻAlu atu e palōfita talaange he tuʻi. ʻOku ʻi ai e ongo ʻoku haʻu ke fakakaukau. ʻOku ou ongoʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou nofo fale sita ai au. Nofo au he fale lelei. Nofo au he fale papa. Fale sioʻata. Ka ko e kovinānite ʻo e ʻaʻake, ʻomai ia tuku he fale tupenu. Kiʻi fale palakū. ʻOku ʻikai ke u ongoʻi au tonu ki hoku konisēnisi. Ko e fakamāʻopoʻopo ia e lēsoni he ʻaho ni, Solo, kuo hoko ʻo moʻoni e misi. Ko e misi ʻo e polokalama ni, tau ʻaʻeva pea mo e misi ko ia he ʻaho ni. Ko e hā ha meʻa ʻoku ke fai, tui ki ai, ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki. He ko e meʻa kotoa pē ʻe ʻoatu kia koe ʻoku kovi, ʻe pehē atu pē Laumālie ia tuku ia ʻoku kovi. Tuku ia he te ke fakamā ai. Tuku ia he te ke ngalivale ai. Tuku ia he te ke ngāue pōpula ai. Tuku ia he te ke tāmate ai. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻoatu ki he ongo ko ia. ʻA ia ko e foʻi ongo ko ē naʻe ʻuhinga ai e fekau. ʻA ia naʻe haʻu e palōfita, pea pehē atu ʻa Tēvita, ʻoku ʻi ai e ongo ʻoku haʻu ki he fakakaukau. Pea ko e foʻi ongo ko ia, ʻoku fakatupu ia ʻe he foʻi meʻa ʻe ua. ʻA e ongo ko ia, ʻuluaki, ko e laumālie. Ua, ko e ʻatamai. Pea kapau ʻe fekauʻaki ʻa e laumālie mo e ʻatamai, ko e ʻuhinga ia naʻe aʻusia ai ʻe Toketā Molitoni e foʻi himi ko ia naʻa ne faʻu, ko ho puleʻanga, ko e loto mo e ʻatamai, ko ho puleʻanga ia. Puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ke fekauʻaki hotau loto mo hotau ʻatamai. ʻOku ʻikai ko hotau ʻatamai ke koneki mo e tēvolo. Ko hotau ʻatamai, fakamaʻa maʻu pē hotau ʻatamai, ʻo teuteu ki he fiemaʻu e laumālie. Pea ko e taimi ʻoku feongoongoi ai ʻa e loto mo e ʻatamai, ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e puleʻanga. Ko e ʻuhinga e puleʻanga, ko e tokotaha ʻoku pule hoto ʻulungaanga. Puleʻanga ʻo Tupou. ʻOku pule ʻa Tupou ʻi he kakai Tonga. Puleʻanga Tuʻi Pilitānia, ʻoku pule ʻa Sālesi ki he kakai ʻo Pilitānia. Puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku pule ʻOtua ʻi he kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu ai ʻa hoku taloni, ke u lata maʻu pē ki hoku taloni, ka ko e loto e tokotaha maʻa, pea ʻoku talangofua, mo talangofua, mo fakaongoongo. Solo, ko e kaveinga ia e ʻaho ni, misi kuo hoko ʻo moʻoni. Pea ko e ʻaho ni ia, pea mo hono fakaafe ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei ope ki heʻetau polokalama ʻa e Fafangu ʻo Saione. ʻI ai ha lea ʻoku taʻetaau, pe ʻoku ʻi ai ha lea kuo taka ke ne ʻaoʻaofia ai ʻa hoʻo tui, pea ʻoku ou fakamolemole lahi ʻi he ope, kia kimoutolu kotoa pē kaungā fononga, kaungā Kalisitiane ʻi he ʻEiki. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē Solo, ʻofa ke tāpuakiʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni pea mo hoʻo letiō, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Kau fakafoki atu, Tuaʻeiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō atu he lava lelei ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō ai pē kiate kimoutolu kau fanongo, mo muimui mai he polokalama pea mo e fakaafe atu ʻi he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Solo, mālō.